Makalis ang 2 bulan na pagpatiribayan sa Christmas Basketball League, kan 56 na kupunan hali sa 56 na barangay sa Bakakay, Albay. Dagos ng binisto kang nakaaging Sabado ang pinakamatitibay digding grupo. Sa 18 above category, ang Barangay Igang ang naguli kang kampyonato, mantang sa under 17 category, sa score na 72-52, nayuli naman kan Barangay San Pedro ang kampyonato kontra Barangay Bongga. Binisto naman bilang most valuable player si jersey number 4 Kim Harvey Base. Dakol pong inagihan na challenges ang samuyang team, pero po we made it to the finals and bonus pa po na nag-champion po ang Senior San Pedro. So we're very grateful, we're very happy, we're ecstatic na na-experience po kang Team San Pedro na maging champion po sa 17 below category kang Bakakay Christmas Basketball League. Nangenot sa awarding ceremony si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, asin sa Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, na mga nakatuwang kang lokal na gobyerno sa nasambit na paliga. Pagsisyerto kang duwang kongresista, yaon pirme ang sendang pagsuporta sa lado kang sports, siring kang kawat na basketball, urpata nagiging instrumento man iningani makarayo ang mga hobenes sa mararaot na bisyo, arog kang paggamit ng illegal na droga. Bicol para po sa mga sports program and hopefully bako siya na programa kang basketball sports kundi pati man sa mga ibang sports program matawan naman ng suporta as in atensyon tangani na kabos ng mga atleta matawan nin oportunidad na mahasa sa pong mga skills sa sintanan. Natawa kami ng lugar sa puso kay mga taga-Bakakay na makairiba sinda sa inda pong pagkasararo, sa indang kaugmahan bilang sarong banwaan. Kasi puun lang ini. Pigpapasalamat man ni Bakakay Mayor Edsel Villesa ang aktibong partisipasyon kang sa iyang mga konstituente sa pinakadakulang paliga kan sa indang banwaan. Pinasalamatan niya man ang enterong nagsuporta sa aktibidad na naging dalan sa tarayong pukaini. Dahil po pinabayaan ang samuyang banwa. Tapos sa first district, kang day pinabayaan kang tulong congressman. Kaya nakulaong po pasalamat sa inda. Dahil po ini pwedeng malingawan ngunyan sa nangyari. Magigirumduman, Disyembre 17 kang nakalis na taon, kan magsikad ang nasambit na aktibidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal